Bueno, acá estamos, último día. Hay un par de fotos, me olvidé de filmar. Hola Fer. Fer, ¿cómo la estás pasando? Bien. ¿Bien? ¿Querés volver a venir? Sí. ¿Sí? ¿Te gustó? Sí. ¿Sí? ¿Comiste? ¿Sí? ¿Te picaron los mosquitos? Sí. Sí, también, ¿no? Bueno, dale. Anda a mojar, dale. Vaya siguiendo a mojar. No, yo tengo un montón de... ¿A tú? ¿Todo bien? Hola Alejo, ¿todo bien? Hola Matu. ¿Te gusta la isla? Sí. ¿Vas a volver a venir? ¿Los botines naranjas quiénes son? ¿Vas a volver a venir? ¿Qué onda, Lauchón? ¿Cómo comiste, hermano? No, seguís flaco todavía. Guate, tenés pantalón roto, me parece. ¿Todo bien, mo? Tomá, Fer. ¿Te vas a mojar? Ah, ¿sí? A ver, ¿cómo dijiste? ¿Está todo filmando? Cuando llegamos allá a casa, le vamos a mostrar a tu mamá. No mojen ahí porque vamos a guardar las cosas después, boludo. Hay que poner las cosas ahí. No mojen ahí. ¿Te querés secar? ¡Balazo! Matu. No, Popo, no. Despacito. Mirá la espalda, date vuelta. Mirá todo el barro que tenés. Date vuelta. Date vuelta. Dejá, yo lo voy a mojar. Hola, Bocha. Bocha. Feliz cumpleaños, Bocha. Muchas gracias. Roberto Clementino Leiva. Salud. Salud. Salud, bochón. Salud, compadre. Tomate a todo, ¿viste? No, con el hielo. Bocha, por 1000 años más. Sí, ya. ¿Eh? Sí, Dios quiere. Que tenés más vida que todos nosotros, Bocha. Tiene más vida que el gato. Quédense ahí calentito en el sol, Bueno, ya comimos, ya nos vamos. Último día. Nos vemos en Londres, gente. Si Dios quiere, hasta el próximo. Bocha, Después me voy. nos vamos a volver a ver, ¿no? Ah, bueno. Bocha, ¿nos vamos a volver a ver? ¿Sí? ¿Sí? Si Dios quiere. ¿Eh? Sí. Obvio que nos vamos a volver a ver. Hace rato que nos vemos vos. ¿Viste? Pero la última vez vinimos y te fuiste. Sí. Ahora que volviste, volvimos. Sí. Porque nosotros vinimos y vos no estabas. Y no estaba yo. No. Oh. Pero volvimos a venir, mirá. ¿Negro, lo pasaste bien? Y yo estaría en la casa. Espectacular. Espectacular. Lástima que te mamaste, ¿no? Espectacular. Y mamaste a los mosquitos también. Me recontra mamé. Guille, provecho. Sí. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso, mamá? Viejo, mirá cómo te dejaron la pierna. Lo que vale. ¿Eh? Esto es lo que vale. Mirá si tu pibe, Nero, mirá si tu pibe ve todas las ronchas esas, ni en pedo, viejo, te dice, ¿no? ¿Qué sabe, no? No, sí va a venir, bueno. Se le compró una par de cosas, se le complicó, bueno. Bueno, la próxima vez, La próxima viene. tienen las puertas abiertas. La próxima viene, mijo. Se le gustó, sí, ya también. Así que no, si la pasamos bien. Vamos a armar las cosas ya, último día.